Dè th' ann, an rud gam tharraing an seo? Cò iad na guthan a tha mi a' cluinntinn air iomall na gaoithe eadar Beinn na Cnò agus Sgùrr nan Each? An sruth neo-àbhaisteach ann an uisge Loch na Sgùbaidh. Thuirt an sgrìobhadair Herman Melville nach robh na fìor àiteachan rim faighinn air mapaichean sam bith. Tha mi a' creidsinn nach robh esan a' bruidhinn mu dheidhinn cruinn-eòlas, ach air rud nas pearsanta agus eas-cruthach. A-muigh an seo, tha slighean gun cheumannan. Cha bhi mapaichean a-mhàin gad stiùireadh. Ach seall, eadar an saoghal ri fhaicinn agus an saoghal neo-fhaicsinneach, bidh slighe a-steach a' nochdadh. 'S urrainn dhomh mapaichean a chur ri chèile, a' coiseachd is a' cruinneachadh fhuaimean, dhealbhan, ghluasaidean. A lorg slighe, mar a lorg daoine anns na linntean a dh'fhalbh. A leanas cruth na tìre, gluasaid na grèine agus na rionnagan. Ach fiù 's nan dèanainn seo, cha bhithinn ach nam sheasamh air iomall tobar domhainn an eòlais. Tha mi coma. Tha mi fo gheasaibh an àite seo. Am feur buidhe air Beinn na Càrn. Sgàilean nan sgòthan air Loch an Stàrsaich. Gualainn rèidh Beinn na Caillich. An t-àite-àraich ar sinnsirean as tràithe. O chionn cho fhada, chan eil ann ach clachan sgaipte. Mìneachadh gun chiall ach anns na seann chànanan a tha sinne a' dìochuimhneachadh.